Ithi ndindoda. Ndindoda. Ithi ndindoda. Ndindoda. Ithi ndindoda. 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 Amazakhe. Uzahlala apha efekweni kuthiphele imini ezi-8 ne? Umgwede kaseli manzi, umgwede kalali. Jonga apha, ndizawuthanda uba ke uqinise isandla kule ntwana yam. Ya, le ntwana icwela ubhetyebhetye mani, icwela ubu-ethe-ethe le ntwana. Babonisa abantwana uba ndingubani, yayibo? Evoye ukubona Xolani langa zethu. Ndiyakubona uba uyintoni, kodwa wena theni ungakho ukuyivume loo nto. Uyavuma? Uzongcolisa isiko wena pha. Nditsho njani akhangathi? Kwatha! Xa fika esiXhoseni, akusithethi izinto zalapha. Nindike mkhwethu.